Ferucio l'è al bar drio beverse un spreseto, fora, lì sentà sul tavoin. No riva so compare Jacomo co sta bea bicicleta. "Oh, Jacomo, com'ea, com'ea? Ma varda che bea bicicleta che te ga, ma dove l'atu trovada? Ma varda che bea, se te savese." "Ma come? Come che l'ò vuda? Ma conteme, conteme, dai che son curioso." "Ah, varda, l'altro dì, la matina, iere drio caminar zo pa el stradon de casa mia de camp, no, iere drio caminar a pie che ndea a vederme el racolto, no me pasa in fianco sta gnoca mora, co sti cavei longhi che se sventoea co l'aria, la me pasa in fianco, se vardemo, mi la vardo e ea me varda, no dixe gnente, la me pasa in fianco, pedaleando, la va avanti 100 metri, na casa disabitada dirocada che l'è là verso casa mia, lì, no tant distante, la se ferma co sta bicicleta, la poia al muro, mi ghe vae drio a sta qua. Lì la se ferma, te vede che se vardem sui oci, cosa fala? La cava zo le mudande, la me varda e la me dixe: 'Ciote quel che te vol.' Mi la varde, me cioso su la bicicleta, me son ciò su." "Jacomo, te ga fat ben a ciorte su la bicicleta, porco can, ma cosa te ne feto ti de un per de mudande?"